Hai, selamat datang di channel Sengun Valextri. Ya, kali ini aku mau masak tumis udang plus tempe. Jadi bahannya pakai yang ada aja, simpel-simpel aja. Ini udah dibersihin, tinggal dipotong-potong ntar. Terus ini udah digoreng. Dan ini untuk udangnya habis dari freezer, jadi masih agak sedikit beku. Nunggu cair dikit lagi. Terus ini sausnya. Oke, ntar ditambahin sama garam dan lain sebagainya gitu. Oke, kita mulai masak. Langsung yuk.